präsentieren d'Emissioun déi vu deng 03 TV, hai vum Tillebiersch e kurzen sportliche Programm. Viel Spaß dabei. E puer kleng Änderungen si geschiet, den FCD fir deng 03 huet Zter Pudeich den Trainerstaff komplett changéiert, ugefangen mam Paula Modio, den Emilio Lopo an de Patrick Foré. Den Carlo Miller huet sech Martin ennnerhalen. Goalkeep ass den Outsider den aperte Geest vun enger Kipp. En trainéier doch méchendeel se leng, huet se egenen Triko a steet or leng tëschen de Pottoen. Dat wär fir une puer wochen de Fall beim Patrick Foré. Patrick Foré, geboren den 1. Oktober 1984, 1,73 m groß, an am Spiel Position vom Goalkeep angeholt. Der Patrick hat seine Fußballjurenzeit beim CS Pating verbräucht und mit 16 Jahren schon Goalkeep an der rechten Kipp. Mit 21 Jahren hat er dann ob du als Munerev gewechselt und als auch Martinen an die PGR League herabgestiegen. An der Saison 2017-2018 hat Patrick dun de W bei den FCD von den 03 geschlagen und hat sich mit Julien Weber zwischen den Pottoen aufgewechselt. Und nachdem der ganzen Trainerstaff vom FCD von den 03 ausgewechselt gouf, kam der Patrick Foré mit seiner Erfahrung ans Spiel, auch steht er Posten vom Goalkeeps-Trainer. Wat mir auch Gelegenheit gegeben hat, für mich an der Purwieder mit Patrick über seine neue Challenge zu erhalten. Ja, ich meine, ich habe eine neue Challenge geholt. Das war am Anfang geplant für die nächste Saison. Denn Paulo wollte aber das direkt machen. Ich habe das akzeptiert, dann möchte ich auch immens Freude. Und voilà, ich meine, ich hoffe, dass ich Goalkeeper gut motiviert kriege, ihnen Spaß machen und am längst schaffen zusammen. Und das ist das, was zählt im Terrain. Also die Motivation für mit den zwei Keeper zu trainieren, als beim Patrick noch mehr groß, wie selber zwischen den zwei Potten zu stehen. Ich muss ehrlich sein, zum Schluss war die Motivation nicht mehr da. Ich meine, das gebe ich nach weiterspielen. Zu viele Leute, die mir gesagt haben, da komm, beiß nein, aber das ist wirklich die Motivation am Kopf, was aufgeschlossen gewesen. Hätten sie mich gebracht, natürlich wäre ich da gewesen, ganz klar. Aber die Funktion, die ich da habe, was ich meine, hauptsächlich dem Erkan beibringen, ich meine, Julia, was dem Julia Luna groß beibringen, und hält natürlich viel von mir an. Also ich bin wirklich froh, dass er eine Mannschaft hält alles matt. Und voilà, ich meine, ich kann ihm noch ein bisschen beibringen, am Schwätzen und hier und da. Aber ich meine, am Großen und Ganzen, dem Erkan kann ich viel mehr beibringen, und ich hoffe, dass er doch Zukunft in unserem Verein ist. Die Erfahrung von seinen 114 Matcher kennt dem Patrick Orlo zu gut, für das Goalkeeps-Training zu wiederholen. Ja, aber ich meine, auch für den Erkan, ich meine, alles, was ihn lehrt, das alles durch Spielpraxis und das Lomo und ihm, sich durchzusetzen. Ich wette, er wird eine Chance kriegen. Ich wünsche dem Jungen doch ein super Talent. Also, ich meine, als seinem Alter hatte ich just die Chance, dass im Moment kein Goalkeeper da war. Das hätte ich auch vielleicht nicht direkt in dem Alter gespielt. Schon mal 16 Jahre angefangen, ich der Goalkeeper. Aber auch nicht mehr, weil ein Trainer 100% auf mich gebaut hat. Es war auch nur kein anderer da. Und ich meine, dafür habe ich nur meinen Weg gemacht. Aber das alles durch Spielpraxis, wo ihn wirklich auch die Erfahrung kriegt, mit Schwätzen, mit Spielen. Vom selber kennt es nicht. Es könnte eine Schwierigkeit auf den Tür, weil für ein Match zu gewinnen, muss den zwischen den zwei Pottoen auch mitspielen. Ja, natürlich. Ich meine, es fängt beim Goalkeeper an, wenn der keinen Angeschoss kriegt, dann spielt man 0-0. Aber ich meine, das ist in der ganzen Equipe. 4 bis hin alle Guten am selben Strang zu ziehen, das ist nicht nur der Goalkeeper. Natürlich zum Schluss. Als immer der Goalkeeper die ärmste Sau. Ich meine, jeder soll am selben Strang ziehen, ob Uwe bei oder nicht Uwe bei. Ich meine, jeder soll sich Riem rappen und voilà. Ich meine, jeder weiß, was er muss weisen. Heute weisen wir ein paar Bilder von unseren Mädchen beim Match gegen Danton Zebra Itzig.
Voilà. Tiens, tiens le coup. Tiens. Tire, putain. Ma haut te willen gefehlt fir ze gewannen, die aner Kipp méi wie mir an mir beweisen mat den nächsten Matscher, dats mir méi willen wie déi wo mir haut och gespielt hun. Zum Match gute Match sie wollte méi wie mir. Also dat hue den Jeich mit gesinn. Die uns wirklich besser febret wie mir. Muss ich noch so mehr den 3 Leute vu net dosinn, die eng an Vakanz eng mat Tavel auffocht. Wir mussten immer der spielen wat du hast. Okay? Und sie waren net gut. Fußballerisch nicht gut. Mir für mich wichtig, dass das jetzt lehren. Weil wir sind nicht für alles zu gewinnen, mehr für etwas beizulehren. Okay? Ich meine, was heute geschieht, das läuft sei. Morgen einen anderen Tag, wenn wir ein wichtiges Match gegen Niederkurve, wir profitieren, wir amüsieren uns zusammen und der Rest als River. Okay?
Eisen Derby géint den Progrès Niederkur huet doch bewiesen, dass eis Jongenrem frische Courage getankt hun, konnten sech mat engem 2:0 durchsetzen, an dat praktisch 24.000 Zuschauer. Julien, tout d'abord félicitations pour la victoire dans le derby. Petite question, qu'est-ce que ça te fait de ne pas prendre de but aujourd'hui? Ça fait plaisir, mais le plus important c'était la victoire, surtout de stopper l'hémorragie, la spirale négative. Maintenant il faut continuer à travailler et puis essayer d'enchaîner une série pour recoller au peloton de tête. D'accord. L'entraîneur a joué un rôle important durant le match? Il a changé de philosophie, on essaye de jouer plus au ballon, on essaye d'être très compact au milieu de terrain. Ils ont eu très peu d'occasions, on l'a vu, à part une ou deux, mais après il a fait surtout un travail psychologique parce qu'on était dans une série très négative. D'un point de vue extérieur, on a l'impression que le groupe est devenu encore plus soudé qu'avant, c'est possible? Non, on était déjà soudés, après c'est toujours difficile de sortir après 4 matchs sans victoire. Maintenant on a eu la chance d'avoir une petite trêve qui nous a permis justement de passer à autre chose et la victoire aujourd'hui va peut-être nous permettre d'enchaîner sur des victoires. C'est ce qu'on espère en tout cas, Julien. Merci. Merci.
Enfin, une victoire en 2019, on l'attendait. Qu'est-ce que vous pensez du match? Ich muss sagen, hat man wirklich kämpferisch eine ganz gute Leistung gebracht. Auch spielerisch war es super Fußball gespielt. Und ich denke, dass das Victor auch verdient ist. Ich meine, ich kann mich schon nicht erinnern, dass sie große Occasionen hatten. Und wirklich, aber Chapeau und die ganze Equipe und der ganze Kader, weil es geht just zusammen. Und ich meine, das haben wir halt bewiesen. Est-ce que tu ressens le changement de dynamique dans le groupe depuis l'arrivée du nouvel entraîneur? Ich will nicht größer an die Passe gucken. Ich meine, heute habe ich gesehen, dass einfach es war ein Schwung da, dass Ruck durch die Equipe ging. Und ich muss sagen, dass wir wirklich gut gespielt haben und dass wir da aber nicht durchstehen müssen bleiben und einfach weiter an der Dynamik fahren und dann einfach das Maximum rausholen, weil dann letzte Match möglich ist. Und da gesehen ich das auch positiv entgeht. David, ça fait plaisir de te voir après un match qu'on a gagné. Qu'est-ce que tu penses de ce match? On va retenir ce soir uniquement les 3 points. Je pense que c'est le plus important avec un début d'année 2019 vraiment catastrophique où non seulement on n'a pas pris de points, si ce n'est le Racing, mais encore je le considère comme une défaite vu les circonstances de match. On doit retenir les 3 points, on doit prendre la confiance que ça va nous donner. Qui plus est, c'était contre Niederkorn, le derby. Donc voilà, c'est un double cadeau pour l'équipe. Maintenant, c'est un travail de remise en question et pouvoir aborder match après match. Il y a encore 24 points à prendre, mais on doit les aborder vraiment match après match et pouvoir les préparer correctement et sereinement. C'est vrai que cette victoire va pouvoir nous donner un petit peu de calme et de sérénité au sein du groupe. Qu'est-ce qui vous reste à préparer pour le prochain match? Ce qui nous reste à préparer, je pense qu'on va devoir continuer à travailler avec le nouveau coach, continuer à approfondir un petit peu sa vision des choses, tactique, footballistique, parce qu'en fin de compte, ça ne fait que 2 semaines qu'on s'entraîne avec lui. Voilà, il faut vraiment une remise en question. Comme je dis souvent, il faut pouvoir se mettre minable à un moment donné pour pouvoir repartir de l'avant. C'est vraiment quelque chose d'important pour ce groupe qui a été pas mal secoué ces dernières semaines, il faut l'avouer. Paulo, tout d'abord félicitations pour cette belle victoire en derby. Quelles ont été tes premières impressions pour ton premier match en BGL? Les premières impressions en BGL, voilà, de revenir et de gagner, voilà, c'est fantastique. Voilà. Je crois que les consignes, ils étaient là. On doit faire, on est à beaucoup de points de retard sur tous les autres. Voilà. Il restait encore 9 matchs à jouer. Pour nous, c'était d'enchaîner avec une victoire. Et je crois que les joueurs, ils ont fait ça à la merveille. Les consignes, ils les ont fait à la lettre. Voilà. Après, voilà, la qualité, elle est là. Peut-être que certains joueurs ne croyaient plus en leur qualité. Voilà. Ils l'ont retrouvé, ils l'ont montré. Voilà, et je crois que la victoire, elle est aussi méritée. Quels ont été les points positifs de ce match et qu'est-ce qui te reste à travailler dans les prochaines semaines? La victoire, les 3 points, gagner un derby, c'est déjà pas mal. Hein? Ça fait quand même 2 ans de suite qu'on n'a plus gagné un derby. Hein?
Voilà. Et pour le reste, je crois qu'on avait une petite stratégie. Voilà. Il y avait beaucoup de travail défensif à faire, le bloc et tout ça. Voilà. C'était peut-être... ils les ont fait. Les joueurs offensifs, les joueurs du milieu, voilà. Le bloc, il y était. Voilà. Voilà. Maintenant, il y avait encore possibilité de jouer peut-être 2-3 fois un contre où la dernière passe ne parvenait pas. Sinon, on aurait peut-être, mais on est déjà très très content avec un 2-0. Mais du travail, il reste du travail à faire. On voit après un bout de temps, voilà, que certains joueurs ils étaient épuisés. Maintenant, il faut doser. Et voilà. Il faut doser et attaquer les autres 8 matchs comme on l'a fait maintenant. Viens, Joe! Viens, Ricky, viens! Ricky! An heiertesem Terrain den Telebierch mis jo ganz viel Leiit sech drun erinnern, die lang a Joren hei gespielt hunn. Als Emissionioun as men ukom, wollte awer nach hun eisem Juventuscamp drun erinnern, déi wie all Joers op eisem Déiverdinger Terrain stattfind, an dat vum 8. bis den 12. April. Ihr schläft Zuschauer ginn Rendevous fir die nächste Emissionioun, die den 3. Mai ass. Bis dann halte ich all gesund am Montag. Merci für das Gucken.